Hello bayarok, ang hani ro ni bagay tini story katal tu bui fai tong phika. Nirogo story no yapani sim busuk thuk jara khanawi tandi. Khoroksa Bukhuk bo Bini live bo kaisa kotor mistake wngjakkha. Haika no ang o borok ni mung tonalia bo khoroksa selabai aigeo Facebook simi sinim laimani. Oila kheto o burui bo salano friend accept khaya. Haika no o sala bo burui no friend request bar rohoma bai o burui bo accept khaika. Afro sala bo burui no hi hnoi message khai rukha. Haike burui bo bono reply rokha tamo samung denang hnoi. Afro sala bono hi hnoi sakha bo bono hamza gorok hnoi. Ei bo burui ni number rok bo sankha. Haika no burui kuno phano reply rolia. O sala khe bo o burui no sal brum no message khayo Facebook simi. Phiaba o burui reply roya. Salsa khe abo haike no o sala burui no daily message khaima bai o burui reply ma rokha. Afro sala ang nung bai dol khe tongani musugo. Ang nung bai dol khe simi no tongnai hnoi sakha. Afro sala haini haibo o burui ni number sanpio. Haifa no bo Bini number rolia. Facebook simi no message khaidi hnoi sakha. Haike abo haike no borok khorok nei. Daily no hor kuthu khaioi Facebook simi message rok khaileyo. Tei o sala bo burui no kok kutui rok sawi khanam ro. Tei bo Bini bukhani kok rok sawo. Abo haike no borok khorok nei tuman hai wngui thangkha. Hinkhe burui bo afro bo o sala no kisa hamjakma hai wngui thangkha. Haike bo Bini phone number slano rui rokha. Afro khe borok khorok nei no call lo khaioi kok rok salaikha. Tei borok khorok nei malaina rok kok rok rilaikha. Haike salsa khe haini hai osla bo o burui no hamjago hnoi saphiyokha. Afro khe burui bo slano kisa hamjagoi tongma bai bo afro khe goseui no rokha. Tei o sla bo burui ni photo rok bo sanoi na hobaikha. Salsa khe burui bo o slano photo sankha. Afro bo burui no hai hnoi sakha olosung kunui malailai fro nugano hnoi. Haike bo slano video call khayo haifano o sla Bini mukhang nukjaya jar khaioi haioi toniwo. Hinkhe salsa khe Durga Puja sok phaikha. Afro o sla bo burui no Durga Puja kunui khe beraioi nailaina bagui kok rokha. Haike borok khorok nei no Durga Puja berailaikha. Afro o sla bo kaisa nok bara nawi tongnijak. Tei bo burui no Bini nok bara o tlangui thangkha. Khe o burui bo hor rok bo thukbaikha ba bo o bara o no thuoi ma phaikha. Hinkhe aboni talsa eba 1 month ni poreo hinkhe o burui ni ogo bwsaklui wngkha. Haike bo belai no wanama bai kirima bai khaioi bo o sla no sahokha. Afro khe o sla bono sak nangya khe phunukha. Tei bar call khaijakha hinkhe busy hnoi sawi rok phone switch off khai toniwo. Tei abo haike no o sla bono yakarui rikha. Hinkhe salsa khe o burui kuno phano palmanjakya wngoi bo nogo no sanani nangkha. Hinkhe asuk jora no tini ni story ang paithago o kok no sanai tabok ni jorao khoroksa bai tei khoroksa online rok simi kebono phano puito hayakhe ba bisas ta khaidi. Tei ni rok o video no bahai wngjakkha like khaidi share khaidi tei comment khainani tapok di. Je jarao channel o katal wngui tongnai hinkhe subscribe khaina di. Tei bo video katal upload khaikha hinkhe naina bagui.